My people, make una come hear wetin happen to one of our Nigeria brother for Italy. Make una come hear the way this e fellow Nigeria take use this our brother for Italy. Before, dem dey talk say dog no dey chop dog. This time around, my people, the way Nigeria people come take use this house matter as business for Italy now, the thing don too much o. Make una be careful. That's why I dey bring all this video dey come here. This our brother say he see my video for Facebook, the one wey I do, wey I say person collect my money. Na him call me, tell me him own part wey be say wetin still happen to am for their city. My people, this our brother, he say he dey one room before, so he need apartment to carry him family come here. He come dey find house. He call him friends, "Abeg, if una see house, una let me know." He say never reach 2 days, one of them come call am say make him come, say house matter. He come feel say maybe the house dem don see. He no know say na him own personal house wey dey stay. Na him he come tell am say make he come take over. Say dem wan change country, my people. As this guy talk say dem wan change country, make this our brother come take over. Na him this our brother come say, "Okay, no problem, but how e wan take happen?" Dem come tell am say the contract of the house go soon expire, so make e come dey stay with them for the house, for one room for there, so that make this our brother dey pay house rent for where e dey, since e don already give them money. How much wey this our brother give them? 1,600 euro. E give them finish, e come dey stay one room for there. Hopefully say dem go quick comot. This our brother stay there 2 months come reach, 3 months come reach. These people, dem no gree comot. Contract dem no change for this man. Na this man come ask dem say, "No be so una tell am, but why waka come be like this?" Dem come say make e wait first, dem go do am. Dem come dey dribble the man up and down. Inside there, na the man come tell dem say he no dey stay again, make dem give am money, he wan comot go find house. Na dem come tell am say where dem wan for see money wey dem wan give am. Kukuma, dem no give am receipt, even though this our brother couple no go see evidence. So na him know wetin he need to do now. He need to dey stay that one room, make e dey calculate how much for a room until the money finish. Dem come dey remove am, dey deduct am as e dey stay there for that one room. So dem come dey deduct one one room money comot for inside the money till the money complete. My people, make una see wickedness. Make una see wetin people dey do people for this abroad. So Nigeria people, I no sure say una go make heaven, eh? The way una take dey do some of una fellow Nigeria for this place, make una change, because no be all money dem dey chop dey get peace. Make una change. So na wetin happen to this our brother na him be this. He say he no know wetin he wan do again. Abeg, my people, make una leave una comment under the comment section for this matter, because this thing, eh, e don tie wrapper for Italy. The way dem take dey people now, eh, the way dem take dey collect money for people hand, eh, e don too much. Make una leave una comment under the comment section.